na mga part performer. Hey mga tiyo, so namin dali ka sa Gaston kay na mga part performer mga performer sa KCON. So we will watch the preparation for the upcoming KCON event for this November 24. So this is my friend Hi Shelby. guys! So I hope makita pa ninyo kayo November 24. I hope makita na mo ang guest nga kailangan nato. Shoutout ko kang Kylie Desan, Joshua Desena! Nanotice ko sa Twitter. So, I hope manotice mo ni. So, I hope you enjoy. Boom! Parang meneng miyong daling katawan. Ang sarap. Hey mga TL! So good morning. I am so excited for this event today. I'm so excited for my group, Shara, and I am supporting them today. So, kapoy English, you know. So, I'm going to prepare myself para to support KCON na. It's time. So, without further ado, let's prepare. 그런 날이 있어 갑자기 혼자인 것만 같은 날 어딜 가도 내 자리가 아닌 것만 같고 고개는 떨궈지는 날 그랬단 말은 내게 얼마나 내가 소중한지 말해주는 너의 그 한마디에 Everything's alright 저랑한 nobody 애써 다 somebody You make me feel special. 세상이 아무리 날 주저앉혀도 아프고 말들이 날 찔러도 네가 있어 난 끝이 없어. That's what you do. How can I feel special? 아무것도 아닌 존재 같다가도 잘해줘도 날 사랑 못하가도 내 부르는 네 목소리에 I feel love. 자꾸 숨고 싶어서 마주 알기가 싫어서 모두가 의미를 잃은 듯이 내가 의미를 잃은 듯이 가만히 주저앉아 있을 때 그때 내 앞에 나타난 너의 따뜻한 미소와 손길에 Everything's alright 초라한 nobody It's the somebody 특별한 나로 변해 You make me feel special Sama ka sila ba? Sama ka sila ba? Sampol kasi yung kantaw niya. Sampol Special guest for this year's Kingdom National Of course, sana kumain mo. We have a genuine icon.
we have some important friends. Important. 1, 2, 3, go! Parehas sa imong pahangin. Yeah, same eyes Parehas like kayo me. sa imong kasnil. You just have said it. Lagi ka na. Tatlo! Excuse me po. Sa mga kumakain. 1, 2, 3, go! Dancing! Yun! Pinatapos to rin yun. Oh, sorry you guys. Hi guys, so now ako sa Legion. So guys, na ako isa ka-friend na pangalan niya Christian. Hi, Christian! Idol! Ginoo ko! Ginoo ko! So, Chan, sa may feeling nga nanata sa K-Con, please. Sa Manila, or sa mga side. Like, tsada gid siya, like, wala ginag-motivate. It brings happiness sa mga tao, tama natin sa mga studio. So, Never fails to cheer me up. kung nakay ka ng compare and contrast, so si Chad ang K-Con 2 o ang K-Con 3? Wala ko yung feeling. Kasi wala ko naman. Wala pa naman. Pero feel ako, kanan kikon kid package. So, did you miss talaga yun? Yeah, The best ang kikon kay, the best. One, smile. 1, 2, Did you miss? thank you! Hi guys, I'm with Tito. So, dito sa may feeling nga pagawas mo sa X-Force o kaya Sana all. Ang feeling kay, hopefully dili maguslot akong pants. why man? Ano man? Ako appear sa dance. So, as a part sa X-Con, sa maging tsada nga ma-advise mo sa whatsoever. Guys, sa ko. Drink a lot of like energy drinks. Kailangan dyan hindi mo magalit sa tayo. Okay guys, thank you, bye! So hi guys, I have a performer here na kailangan ito i-interview. So siya si Sean! Hi, so ako i-interview si Sean kay kasi mong feeling karon na gid ang event sa inyong competition. Kuan kayo siya guys, like kulba kayo siya guys kay even though nga kuan pa mi, batch 4 pa mi, pero pressured mi tungod sa among performance na among pang ginalapas guys. Ikaw? Hi, this is another feeling. So, kasi mong feeling karon na gid ang competition. Medyo na-excite ka. So that's all guys, thank you. Hi everyone, I'm Rose with Rose Diamond. Hi. Hello, beautiful humans. Yeah, I hope you will subscribe to this YouTube channel, her YouTube channel. I hope you will enjoy her makeup tutorial with you guys. So guys, si Rose Diamond karon isa siya ka-staff sa K-Con 3. So I hope you will support her YouTube channel and I hope you will support my YouTube channel. Yes, support. So guys, I hope you enjoy this competition. Ladies and Bye gentlemen, guys. Please welcome. Enjoy K-Con! Bye. Hi everyone, I'm Eric. So I hope you will support his YouTube channel. And yeah, I will have some questions. How it feels here in K-Con. Kasi mo feeling din sa K-Con. Masaya lang ito sa masaya. So, this is my first time actually. And wala lang, na-miss ko kay this is the biggest K-pop event in Mindanao every year. Kay one siya ka nang there are 6 other places all over Mindanao. Wari din siya sa Mindanao. Just to have this event. So, wala, overwhelming siya for me. And it was an opportunity for me na maka-enjoy. Oh, go Renzo! boy, you gotta be real. La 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 la! Oh, mga brother!
my friends. Christian, Jam, and Kit Kayo. So, wala pa yung suga. Nag-blank pag ito tanan. Kitsuran!